Si ahcun kan caan a tling cang i kan caan kan thawk ko hna lai i a chuak dingmi zong a zeimawzat cu an um rih ko nain rak chuak pah ko hna sehlaw tuchun tuzan lei ah hi bantukin amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuchun hi nan theih kan theih bantukin kan mino le zong gospel in kal khualtlawng mi tete zong member chungah minung tam ngaite an van um i minung hi zat hi kan chuak kho te hamaw tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw minung tampi khualtlawng lomi le ai manhmi cu biakinn thiang tiah amah thangṭhat dingin minung hi zat nan rak chuak tikah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha chairman aiawh in vun chim ka duh i tuzing tuzan lei kan caan hman dan dingmi cu hika bulletin khan nan neih dih ko caah khan ai thlengmi pakhat hmanh um lai lo. Mino hlaremhtu kha um lai lo i a dang kha cu ka hin kan caan ning te khan bulletin ning te khan caan kha hman khawh kan rak i zuam hna lai ti kha hmasa bik ah hun chim ka duh i kan pum hruaitu dingah Bible ca ka rak rel ta lai i pum hruaitu Bible ca rel ding kai timmi Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. A mi vialte hna Bawipa cu ṭih tuah u. Amah a ṭihmi nih cun an herhmi thil vialte kha an hmuh. Kan Cathiang Pathian thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian sinah thla kan cam lai. Zungzal a kan dawtu kan biakmi Bawipa kan Pathian, ka Pa, na fale hi dawt kan tlak lo, velngeih awk kan tlak lo lio caan zongah na kan dawt vel na kan ngaih i nifatin te Bawipa nangmah nih kan um kan kalnak le kan rianṭuannak hmun cio ah na thiang thlarau na kan umpi kan sual bantukin Bawipa na kan lehrulh siang lo i Bawipa tuchun tuzan lei caan zong hi bantukin Bawipa na fale minung hi zat nangmah thangṭhat kho dingin na tlang thiang lam na kan hruai caah na cungah kan i lawm. Bawipa tuchun ah nangmah thangṭhatnak a hram kan thok cang lai. Hi Bawipa nangmah Bawipa biaknak hram kan thoknak ah hin Bawipa nangmah nih kan telpi law Bawipa hi kan nangmah kan in thangṭhatnak chungah caan hmangtu vialte nangmah nih Bawipa na thiang thlarau kan umpi. Hi kan nangmah kan in thangṭhatnak chungah Bawipa Satan rian ṭuan hnawhnak vialte chungah nangmah nih kan khamh ko. Lunglawm te nangmah an thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga kan caan kan nunnak vialte nangmah kut chung kan in chan. Thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih minung lawm tein thla kan cam kan Pathian. Siseh tu ahcun hika bulletin ning kanmah le kan caan ning cio te hman khawh kan i zuam lai i Pathian kan thangṭhatnak ah minung a tlawm a tam kha biapi lo i kanmah le kan sining cio Pathian nih a kan dawtnak cio te kha kan thinlung ruat bu tein hla kan sak zongah a thinlung dihlak tein Pathian kan thangṭhat hna lai. An pawngkam kan zoh hna lai lo. Hla thiang kan sak lai. Hika hmun ah kan mino zong hohmanh an um lo. Hika hin hla hruaitu kanmah po nih hin a ummi paoh nih hla kan in hruai hna lai. Ka hla thinlung nuam tein Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Tu cun caan hmangtu Jesuh Khrih min kan i sawm. Sile keimah nih caan ka van lak lai i tuni hi kan theih cio bantukin kan chairman le kan secretary khual an tlawng. Kan vice chairman thawngṭha chim si ding si ca khan keimah thawngthanh nih a ka ciah caah khan ka van dirnak si timi kha hmasa bik ah van chim ka duh. I tuzing caan tiang caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lam hla lam nai in a rak chuak khomi nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. Kan chairman nih a chim cang bantuk in tuzing hi khualtlawngmi kan tam ngai. Hi lio caan zongah ai pummi kan um te hnga maw ti lio ah hi vialte minung nan van chuah khawh caah khan kan i lawm tuk timi kha van chim ṭhan ka duh fawn. I lenglei in pumhpi tu cu kan ngei rua lo tiah kan ruah i mithar donnak cu kan van tuah lem lai lo. I Khrihfabu lei khan cun zeipi kha thawngthanh ding kan nei lem lo. Thawngthanh ding pakhat kan van neihmi tu cu kanmah men ministry lei tu khan hmaizarh Pathian ni Sunday zingka kha pa vialte thlacamnak a voi hnihnak kha kan nei ṭhan la timi kha ka hmun sawm kan van duh hna. Khualtlawngmi an tam caah khan nan hawi nan kom cio zong kha chimh khawh cio rak i zuam hna u law timi kha an van sawm hna ka duh. i a kan hruaitu kha kan chat chairman nih a kan hruai te lai i nazi 11 in 12 karlak te lawng kha si lai. Kan fale van thlah pah in pa vialte ka hin thlacamnak kha kan nei te hna lai timi kha an van sawm hna ka duh fawn. Cun bulletin ah khan thawngthanh ding ca ai ṭial dih ko ca khan tampi cu ka van chim, ka van chim chap ti ai lo. Hmaizarh niruk ni kha hika Grand Rapid Kawlram mi dihlak kan i komh tawnmi CCGR committee support day kha si lai ca khan kan mino lei zong in lente ai celh ding kha tampi nu he pa he bawlung zong kha team hnih in luh ding phun kha an si ca khan kha zong kha ai manhmi le caan a neimi cu thazaang pek khawh le chawh khawh cio kha rak i zuam u timi kha kan van sawm hna. Cun hmaizarh kha cu atu director zong an kah cang bantuk khan CBCZA mino Sunday a si ca khan kan mino nih caan a kan hman piak te lai. I nubu pumh le vei kha cu ka van thanh ti lem lai lo. Cun a pathumnak ah a biapi tukmi kan fale camp kha tu thla ni 14 khi kan fale CE camp a si cah khan khakha nu le pa zong nih ṭha tein ni le thla kha zoh le kan fale kha kalter khawh cio kha rak i zuam hna u timi kha an van sawm hna ka duh. I Khrihfabu lei kan cun thawngthanh ding kha zeipi um lo ca khan bulletin ah khan a tanglei ai ṭialmi vialte kha cu nanmah te khan van i zoh cio ko law timi kha sawm kan van duh hna. Tuzing caan a hmangtu vialte zong ahohmanh bau lo tein caan hmang ding nan van timh caah khan lawmhnak tampi kan nei. Caan nan hmannak cio ah Pathian nih thluachuah he lam in hruai ko hna seh. Lawmhnak tampi kan nei. Sile praise and worship kha hohmanh kha rian van i pekmi kha kan van um lo caah khan hitin ka van in auh thluahmah hna lai le cuticun kan rak kai lai la kha ti khan a herh ning khan caan kan hmang ning si lai. Joshua nu kha van kan kai piak law cun Bryson pa van kan kai piak law cun Mangku kha van kan kai piak ve law praise and worship sak ding ah khan cun a tumtu ah khan Anas pa le Kawan le Sangbawi kha van kan kai piak law. Lungtho thanuam tein Pathian kan thangṭhat hna lai. Kan rak tam tuk hi kan tuam te rua ka ti hi kan tam tuk hi voi dang ahcun khual tlawngmi an tam le hi bantuk gospel ca hin ah aa pum mi an um hua hai lo ti bantuk hin pum huam ve lo kan hmang le cu kan zia kan ṭhin bak he ṭha tuk se Pathian thangṭhat dingah lunglawm thanuam tein kan nun ong hna sih. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak. hruai ko. Jesuh kut in a ka hruai ko. A ka hruai ko. A ka hruai ko. Amah kut in a ka hruai ko. A kut in a ka hruai ko. A ka hruai cang. Lungfek zulhnak ka lung a si. Amen. Ka lung a si. Bawipa na kut tlaih ka duh ko. Na kut tlaih ka duh. Zeitik hmanh ah el ka duh lo. Hmanh ah el ka duh lo. Khua zei hmanh ah na ka hruai. Hnangam tein ka um zungzal. Amen. Tein ka um zungzal. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai cang. Lungfek zulhnak ka lung a si. Zulhnak ka lung a si. Vawlei rianṭuan a dih tikah lei rianṭuan a dih tik na liannak in ka tei tikah nak in ka tei tikah Jordan ah kan pi cang. Thihnak ti le ka ṭih lai lo. A ka hruai ko, a ka hruai ko. Amah kut in a ka hruai ko. A kut in a ka hruai cang. Lungfel zulhnak ka lung a si. Bawipa na kut tlai ka duh ko. Pa na kut tlai ka duh ko. Zeitik hmanh ah el ka duh. Khuazei hmanh ah na ka hruai cang. Hmanh ah na ka hruai cang. Hnangam tein ka um zungzal. Amen. Hnangam tein ka um zungzal. A ka hruai ko, a ka hruai ko. A ka hruai. Amah kut in a ka hruai ko. Amen. A ka hruai ko. A kut in a ka hruai cang. Lungfel zulhnak ka lung a si. Vawlei rianṭuan a dih tikah vawlei rianṭuan a dih tikah na liannak in ka tei tikah nak in ka tei tik Jordan na ka tanpi caah tanpi caah Thihnak ti le ka ṭih lai lo. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai cang. Lungfek zulhnak ka lung a si. Amen. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Ruahchannak ṭha. Pathian cawkmi. Pathian cawkmi. A thisung bik in a ka ṭawl cang. In a ka ṭawl cang. Mai ka tuan bia le hla si. Chun ni tlak in Bawi thangṭhat hi. Mai hi ka tuan bia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zul thil nuam bikmi lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmu cang. Vanmi nih van khin an rung ṭum i van khin an rung ṭum. Dawtnak le velngeihnak an runpi. Amen. Ngeihnak an runpi. Mah hi ka tuan bia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuan bia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zulh dinnak a si. Nak zulh dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lawm ko. Sinah keimah ka lawm ko. Van ki zau in ka ha zungzal i a ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Le dawtnak a ka pek. Mai ka tuan bia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Mai hi ka tuan bia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. A donghnak ah nuhmui nu thlacam thlacam thlacamnak te hla nan phuahmi te Bawipa ṭha timi te kha nuhmui nu te nih zingka i a mitthli tlak he thla cammi te an theih i cui hla an phuahmi si mu te kan sa hna lai. A dawtnak in a kan kawltu, zaangfahnak in a kan khamtu, Velngeihnak in a kan cawitu. Khuaruahhar ka chim thiam lo, hi tluk tiang in a kan dawtu, an chim vanram hmanh ah i lung lai lo. An cung i hling luchin le an tuknak fual le ma cun damter in kan um cang. Hallelujah, lei le van hawl i a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Mifim pawl mual photer ding le mirum hna ning zater awkah santlai lo ruang a kan autu. Amen. Khuaruahhar chim thiam a har dawtnak vialte cung i dawtnak. Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Kan sualnak le palhnak bangin Sualnak le palhnak bang kan cungah lehrul siang loin rul siang loin miṭha bangin a kan vengtu. Amen. Kan veng nifatin kan herhmi vialte nifatin kan herhmi vialte siang lo ngei lo a kan petu Bawipa ṭha ṭha sunglawi chin seh. Amen. A le chung i ling le chin le an tuknak khual le hma cun damter in kan um cang. Hallelujah. Lei le van hawl in a za lo kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah Cotu kan si. Mifim pawl mual photertu mifim pawl mual photer mirum hna ning zahter awkah Zahter awkah santlai lo ruangah kan autu a kan autu khuaruahhar khuaruahhar chim thiam a dawtnak vialte cung i dawtnak cung i dawtnak a zaangfahnak cu kan nunnak a si. A le cung i ling le chin le an tuknak fual le ma cun damter in kan um cang. Hallelujah. Lei le van hawl in a za lo kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan kan sualnak le palhnak bangin kan sualnak le palhnak kan cungah lehrul siang loin amen miṭha bangin a kan vengtu kan vengtu nifatin kan herhmi vialte Nifatin kan herhmi vialte sian lo ngei lo a kan pe Bawipa a ṭha a ṭha sunglawi chin seh sunglawi chin seh amen. A le cung i ling le chin le an tuknak khua le ma cu damter in kan um cang. Hallelujah. Lei le van hawl in a za lo kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Amen. Bawipa thlacamnak kan ti hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, Na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Zapi kan dir hna lai. Jesuh cu ho di in dah a min a rak um cang? Hi bia cu zeitindah a rat? Jesuh cu zeitindah auh a si? Jesuh cu amah tein zei ka si a ti. Nunnak changreu kongah Jesuh nih zeitindah nung hna seh ti a kan duh? Jesuh nih amah a sa ei kha zeidah a chim duhmi a si? Kan zapi kan thu hna lai. Te thawlawm khawltu hmai rak chuak lo. Keng zapi te Pathian thla cam hna usih. Nifatin te dong cat lo kan daw kan zaangfah zungzal tu kan kan biak Pathian ka Pa zarkhat chung pakhat cio Bawipa kan rianṭuannak siseh kan umnak siseh ka Pa na kan zaangfah i na thawh ṭhan ni sunglawi zong ka Pa dam tein bak na kan zaangfah ṭhan ka Pa kan lawm tuk masik min thiang thangṭhat ko seh. Atu zong ka Pa na hmaika ka Pa kan pum nih Bawipa cheuhra cheukhat siseh Bawipa ngandam man siseh ka Pa kan thinlung dihlak in in pekmi hi Bawipa nang na kan cohlan piak ko tiah kan nunnak kan cang ngeitu Jesuh Khrih min lawng bochan thla ka cam si ka biakmi ka Pathian. Thluachuah petu Pathian sin thlacam kan dai thlang sual maw? Innchungkhar ah Khrih muisam a cuang maw? Rethei le vansan caan lawngah a hlammi kan si sual maw? Chungkhar ah Khrih a bawi maw? Thlacam nun hi kan ngei maw? Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin siaherh lungduh biazai phai ṭi hi a si. Hohmanh sualnak ngei thi buin ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Khrih ah zumtu nu le pa thlacam nun hi kan ngei maw? Innchungkhar ah thlacam kan dai thlang sual maw? Zei thil paoh tuah kan timh tikah Bawipa hnatlakpi kan herh. Zumtu hna kan raithawinak cu thlacam nun hi a si. Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin siaherh lungduh biazai phai ṭi hi a si. Hohmanh sualnak ngei chih buin ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Zumtu vialte nih thlacam nun innchungkhar ser usih. Innchungkhar ah Jesuh Bawi a si ahcun midang nih Bawi Khrih thei loin leipar dawt lan hman hna seh. Zumtu hna innchungkhar cu Bawipa kan thangṭhat khawh lai. Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin siaherh lungduh biazai phai ṭi hi a si. Hohmanh sualnak ngei chih buin ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. kan ca dawtnak sung bik. Pathian dawtnak mual langhtertu. Aw vailam dir ṭha lo vui chit tlang dawh Laimi nun sia rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Cia pupa thlacamnak thluachuah bawngmal halnak zingnu sin rai an rak thawinak vuichi vailam dawh ah hung tling ee. Mi lungthin na hliphlauter. Harnak kan ton zawn ah siseh Satan pennak ruangah vailam dawte tlu. Aw vailam dir ṭhan law vui chit tlang dawh Laimi nun sia rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Miphun le vailamtah dawtnak ṭhen khawh si lo. Laimi le Pathian cu thin le lungrual khat ah ṭangṭimi kan si. Chawhlawn kan tum lo. Vailam tah ti lo cu Pathian tel lo in cun Laimi nunnak sullam ngei lo. Vailam dir ṭhan law vui chit tlang law Laimi nun sia rem lo. Mitthlam na cuang zungzal ko. Laimi thinlung chungah sui le ngun kan tum lo. Laimi le vailam ṭhen kho lo. Thlacamnak ka van naih hlan te ah cathiang pakhat tein ka van rel ta lai i Mah ca mah Bible hi nai zarh chungah Bawipa nih ka thinlung ah fakpi in hi Bible hi Pathian bia hmang hin ka thinlung ah fakpi in Bawipa nih bia a ka ruah ka ti hnga maw rian a ṭuan i kan theih lengmang mi Pathian bia thlaici ṭha maw kan si ding a si vawlei ṭha tu hla kan si hmasat ding si timi fakpi in Bawipa nih nai zarh chungah ka thinlung ah rian ṭuan i sermon cu ka tuah lai lo ka van rel lai i nanmah tein nan thinlung rak sermon cio te ti kha van sawm ta hna ka van duh. Mathai Mathai thawngṭha dal 13 caang riatnak te kha ka van rel ta lai. Sihmanhsehlaw thlaici a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla i a lat zakhat, a lat sawm, a lat 60, a lat 30 in an vui a ti. Cun Jesuh nih cun hna nan ngaih ahcun thei ko tiah a ti hna. Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Kan dihlak tein Pathian sinah thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, ka Pa, na min thang si ko seh. Sunpar lianngannak upatnak na ta si ko seh. Ka Pa, tuzan lei caan ah na sinah lawmhnak kan rak chim ṭhan. Hallelujah, ka Pa, dawt awk kan tlak lo lio caan zongah a kan dawi i zaangfah awk kan tlak lo lio caan zongah zaang a kan fah i ka Pa, duh kan nun lo lio caan zongah ka Pa, duh nung tuk ah a kan chiatu kan Pathian. Hallelujah, ka Pa, na min thang si ko seh. Ka Pa, tuzan lei caan ah na sinah lawmhnak kan chim. Zeicahtiah ka Pathian, CBCGR hi na Khrihfabu, ka Pa, kum 16 tiang lam a kan hruaitu hi nangmah na si i, i rawk sawn lo tein ka Pa lam hruaitu ka Pa na sinah lawmhnak kan rak chim ṭhan. Hallelujah ka Pathian, hi Khrihfabu te hi zeitik hmanh ah ka Pa na hnu rak kan chit hlah law. Aw hi Khrihfabu hi ka Pa vawlei ṭha bangin ka Pa man cikcek le harnak tampi a ing khomi na Khrihfabu a si khawh nakhnga ding zongah tuzan lei caan ah ka Pa na sinah thla ka rak cam ṭhan rih. Hallelujah ka Pathian, ka Pa, Khrihfabu chungah hruaitu kan pastor siseh, aw Khrihfa upa rianṭuantu vialte an ca zongah ka Pa tuzan lei caan ah thla ka campiak ṭhan hna. Hallelujah ka Pa, na Khrihfabu rianṭuannak ah ka Pa Thiang Thlarau nangmah tel loin rian kan ṭuanmi hi kan re lawng a thei i kan tha lawng a ba tawn i ka Pa theipar ṭha a chuak kho tawn lo. Cucaah cun hi Khrihfabu rianṭuantu dingah aw nangmah nih chiti na thuhmi hna rianṭuantu vialte Hallelujah ka Pa Thiang Thlarau nangmah nih thuam hna law Thlarau mit daiter ṭhan hna law na rianṭuannak ca dingah ka Pa aw Thlarau mit ka Pa nangmah nih a thar in ka Pa daiter ṭhan ko hna. Ka Pathian, na Khrihfabu rianṭuannak ah aw anmah minung fimnak thiamnak in ka Pa na rianṭuantu si loin Hallelujah ka Pa nangmah thlarau hruainak in na Khrihfabu a hruai khomi an si i na rian a ṭuan khomi hruaitu ṭha an si khawh nakhnga ding zongah ka Pa tuzan lei caan ah na sinah thla ka rak cam ṭhan. Hallelujah ka Pathian, ka Pa cu lawng si lo. Aw CBCZR Khrihfabu ah ka Pa minung tampi cu ka Pa nangmah zumtu nangmah fale si loin a phungmen Khrihfa simi ka Pa minung tampi kan um ko lai. Ka Pathian an cah thla ka rak cam ṭhan rih. Hallelujah ka Pathian. Kan u kan nau, kan hawikom dawt. Nihin chun ah zu le sa ai cia cuahmah mi, na biakinn thiang pennak thinlung a nei lomi, ka pa sual sal ah a tangmi an caah thla kan cam ṭhan rih. Hallelujah ka Pathian, ṭhutdan rang biaceihnak hmaiah ka pa an mui kan hmuh te hna lai. Ka Pathian kan sak hna lo. Ka Pathian hell ram ah an mui hmuh hna ding kan siang lo. Ka pa Hallelujah. Ka Pathian Thiang Thlarau nangmah kan rak in sawm ṭhan. Ka Pa, na van mithiang van thlah hna law ka Pathian a linzah ka Pa rak cawnpiak cio ko hna seh. Hallelujah. Ka Pa, na kan dawt tuk. Nang cu minung pakhat te thlarau tlau lai zong a siang lotu kan Pathian. Mi pakhat thlarau tlau lai zong ka Pa a kan siang lotu kan Pathian. Minung pakhat te hell ram kal ding zong ka Pa a kan siang lotu kan Pathian. Ka Pa CBCZR na Khrihfabu ah Thiang Thlarau nangmah rak i phuang ko. Nangmah rian ṭuan ko. Satan nih ṭemṭawnmi vialte hna, Satan sal ah tangmi vialte ka Pa, luatnak rak kan pe ko. Hallelujah ka Pa, na sinah thla ka rak cam ṭhan rih. Ka Pa, zohdawh le saṭal in nangmah an thangṭhatmi kan si lo i ka Pa, minung sinak in zohdawh saṭal in na rian ṭuantu kan si lo a biapi tuk i ka Pa, a phung men in Khrihfa si ka Pa na kan duhpiakmi a si lo. Hallelujah. Thiang Thlarau, tuzan lei caan ah ka rak in sawm ṭhan. Ka pa, a ra laimi caan ah kan fale zong ka pa khem a tuah ding an si. An khem tuahnak dingah Thiang Thlarau nangmah rak i phuang law tuten kan fale khem tuahnak dingah aw kan fale nih Thiang Thlarau nangmah an in co ti ni kan fale nih Thiang Thlarau nangmah an in hmuh i aw hallelujah ka pa Thiang Thlarau tuten kan fale si i khem ah Ka Pa, Thiang Thlarau nangmah kan rak in sawm. Ka Pa, phaisa tampi dih in ka Pa hi khem kan tuahmi hi a lakka siter hrim hlah. Kan fale ka Pa na dawtnak an theih i na Thiang Thlarau an cotin khawh nakhnga ding zongah ka Pa kan fale ca zongah thla kan rak cam ṭhan. Hallelujah ka Pathian. Oh, Khrihfabu a kan daw tukmi nangmah na si. Ka Pa, tuzan lei caan ah na fapa nih kan Khrihfabu caah siseh, ka Pa kan miphun caah siseh, ka Pathian kan hal khawh lomi kan ca a ṭha a thei dihtu nangmah na si. Ka Pa, nangmah nih kan ca a ṭha cem na ti ningin ka Pa thlaw kan chuah law tlam a tlintertu nangmah rak si ko tiin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh nam nin thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Prayer and worship in atu tiang mah le caan cio caan a kan hmanpiaktu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih a kan umpi i hlasak hrimhrim a nuam taktak. Prayer and worship a kan hruaitu hika hin U Hre le group pawl nan cung hrimhrim ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hlasak a nuam. Cu lawng si lo solo a kan sakpiaktu a van bawi zong a thiam taktak. Pathian nih hmailei zongah thluachuah pe chin seh. Cun trio trio kan sakpiaktu hrimhrim kha a voi khatnak ka theih bak se nan thiam kho taktak khi si. Hmailei zongah kan in thiah ṭhan te hna lai. Pathian nih aw ṭhatnak le Pathian hlathiang sak kho ding i Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha van chim ka duh i cun hika ah projector a kan tlaihpiaktu mei a kan tlaihpiaktu nungak dawtku na cung hrimhrim ah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha a vun chim kan duh. Zei ruang tiah cun tuchun cu aho kan mino pa hmanh an um lo tikah zeitindah mei le projector kan i tlaih ning si ti lai tiah kan ruah lio caan zongah nangmah te ka hmun ah mino na zulh khawh lo i ka Khrihfabu te ah na caan sunglawi na thiamnak na rak an hman tikah na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih hmailei zongah thluachuahnak an pe chin seh ti zong kha hika han keimah pumpak ka vun chim ka duh i atu ah cu kan caan kan peh hna lai i hika ah thawngṭha chimtu Pu Lal Hu Lian kan zapi lunglawm tein a kutbeng kan sawm hna lai. Caan tampi ngei pakhat leng bak a nei i a duh a duh can chim khawh a chim khawhnak caan a nei i nan ṭhutnak kha rak i rem u law Pathian nih a salpa kan sawm hna lai. Pathian nih hmang ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat in ko seh. Tuzan lei amah thangṭhat awkah a tlang thiang a rak chuak khomi Pathian fanu fapa hna nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Si, kai lawm taktak zeihlan cem te ah lawmhnak bia ka van chim ta lai. Pathian nih CBCGR Khrihfabu hi a kan dawt a kan zaangfah i zeitik hmanh ah Khrihfabu hi a ṭumchuk lei si loin Pathian thawngin ṭhan lei kan panh chin lengmang. Thawng chim dan ting hna hi a har taktak cang. Hmailei ah cun Pathian nih a caan a za ti cu mino pastor zong kan pek caan um te lai le mino pastor kan neih tik le bang khin cun thawng chim hi kum khat ah voi khat hmanh kan ting kho te hnga maw khi te khi khi a si te hnga le hi tlukin thawng chim caan ting a harmi lakah tuzan lei caan ah bantukin Pathian bia chim dingin caan ka van hmuh khawh caah hin tampi kai lawm i caan a ka sersiam piaktu siaherhnak in caan a ka petu kan worship ministry nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei ti kha lawmhnak bia van chim ka van duh. Tuzan lei hi ka ruah ning nakin atu zong an van chim lengmang bantukin minung kan tam taktak. Minung hi zat chuak ding ka ruat hrimhrim lo. Cun kei hi Pathian ka pehtlaih ve nak ah hin minung tlawmte hmanh khi va si sih law thachiat hi ka nei hrimhrim lo. Pathian ka pehtlaihnak ah hin thachiat hi ka nei hrimhrim lo. Zeitik caan paoh ah amah thangṭhatnak ah hin ka tui peng, kai lawm peng. Tuzan lei caan ah hin minung tlawmte hmanh khi va sim hmanh usih law ka tha khi a chia hrimhrim hnga lo timi te kha cute cu van chim le van langhter ka van duhmi si. Kan caan a paam tuk lai caah khan biadang cu tampi kan van chim ti lai lo i Bible Cathiang relnak lei ah kan van kal colh ko lai. Tuzan lei kan dihlak i ruahṭi awkah Bible Cathiang kai thimmi Lamkaltu dal hleiruknak caang 30 in caang 31nak tiang kha si lai i ka van rel lai. Cun annih cu a thawh hna i, Ka bawile hna khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Caang 31nak Bawipa Jesuh kha zum law nangmah he na innchungkhar he khamh nan si lai tiah an ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Tuzan lei ah tlangtar bantukin tar ka van duhmi cu thangṭhatnak nih a chuahpimi theitlai ti hi tlangtar in tar ka van duhmi si lai. Thawngṭha ka luh hlan deuh te ah kan hnung zarh khual ka tlawngnak ah ka tonmi kanih zong chuak ngaimi khua ka ruahter ngaimi cu Chicago ka tlawng i kan Lainu pakhat he thil laknak ah kan i tong. Kei nih cun Lainu a si kha ka theih tuk ko. Anih nih khan a rak ka thei ziar lo Laipa ka si kha. Le cucu van chawnh lo cu uah tuk mun ha ka lo sual lai ka ti le nang na thil nai tlamtlinh deng maw tiah ka ti le a lau ko. Ah zia Laimi ma sia ka ti le midang ah ka ruah ka ti le tiluk bak ah kan ruah ka ti cu e. Thlalang kai bi ah hin tiluk mi ka lawhnak pakhat hmanh kai hmu bak lo le tiluk ah kan rel a ti kan chawn ngam bak lo a ti cucu khua ka ruahter ngai. Ka mui hi zeidak zeitin dak si hnga? Nu he sushi kan rak ṭuan lio ah atu Chin brother khi Thangthang pa khi Indianapolis khi dawh kan sushi ṭuannak rak neih te cu a dawr ah khin bazar kan rak kai le cucu zoh hu ha lo kan kawl holh na van ka tongh thluahmah nolh ko. Ziah mah cucu ka zia Kawl holh cun na kan chawnh ka ti le a ce Tidim na si lo mua ka ti hoi. Tidim hna ka rak lo. Sahlung dawr ka lut pau ah le direct bak in Spain in an ka chawnh an ka chawnh thluahmah le tu hi. Lai pa ahcun paza ka rak si. Tuluk mui zong a keng khomi, Tedim mui zong, Spain mui zong mu. Kate kha thawng sim kan ngeih van thawtnak ding caah van chim ta ka van duh. Kan tlangtar cu thangṭhatnak nih a chuahpimi theitlai ti kha si. Pathian bia le kan lut colh hna lai i Thangṭhatnak kong he pehtlai in kan chim lai caah hmasa bik ah van chim ka duhmi cu Pathian kan thangṭhat tikah hin Pathian thangṭhatnak program kan neih tikah hin cu kan program kan caan hmanmi thangṭhatnak i caan kan hmanmi cu Pathian sin a hman Pathian sinah a phanmi thangṭhatnak Bawipa nih a lawmhmi Bawipa nih a duhmi thangṭhatnak si kha nihin ni caan ah a biapi tukmi a si. A tawinak in ka chim lai ka chim dingmi a tam caah Laimi tampi thangṭhatnak in caan kan hman tikah hin a caan caan ah cun caan kan hmi kan hmanmi kan program khi kan i palh lengmang tawn. Taksa sinak bia tampi kan chim. Asiloah pulput i bia kan chim tikah hin a cheukhat Khrihfabu ahcun nainganzi bia bantuk mah pumpak diremhnak men bia a chimmi tampi an um. A herh lomi bia thangṭhatnak he ai pehtlai lomi bia kha tampi pulput na chimmi kan um. Khrihfabu dang ah tampi. Kan theih cio ko kha mu. A liam cia caan zong Facebook ah kan rak hmuh ko kha. Pathian thangṭhatnak program ngeih lio bak ah dawh pulput cung le pulput tang hna kan i sik khawh cu mu. Laimi nih Pathian kan thangṭhat ding hi ruah awk lo a ṭha lo. Kan member ṭhing a simi Elizabeth nu nih a rak ka chimh bal le khuazei saṭaih ah dek a ti. Pathian kan thangṭhat lio bak ah pulput cungah vuak an i tim ti kan Laimi. An buai ciammam le pulput cungah vuak an i tim le pumh zong cutin cun ai cancel dih le cu biakinn cu Mirang nih hlanh an duh ti hna lo a ti. Chim le langhter ka duhmi cu Pathian thangṭhat i caan kan hman tikah hin a biapi tukmi cu cu caan kan hmannak cu a dihlak bakin zakhat ah 97 lawng zong si loin a dihlak in zakhat ah zakhat bakin amah sunparnak ding caah amah thangṭhatnak in caan kan hman hi nihin ah a biapi tukmi a si ti hi pakhatnak ah van langhter le van chim ta ka van duhmi si. Pathian nih minung a kan ser tikah hin sernak kan zoh tikah Genesis dal khatnak caang 20 le caang ruknak ah minung a kan ser tikah minung cu amah muisam loin sermi kan si kha fiang tein kan hmuh. Pathian nih minung a kan ser tikah hin amah muisam loin amah muisam keng in a kan ser. Bible ah hin minung a kan ser tikah hin amah thangṭhattu dingah sermi minung kan si ti hi fiang tein a ṭialnak hi keimah pumpak in Bible ka rel tawk ah ka hmu lo. Asinain Pathian nih minung a rak kan ser tikah hin serhnawh chan ti hi a rak kan nei ko ti hi Bible rel tikah hmuh khawh theih khawh si. Bible hi kan zoh lengmang tikah kan rel lengmang tikah Pathian nih minung a rak kan serhnawh chan te hi a rak um hrimhrim ko. Cucu zeidah a si ti si ahcun amah thangṭhattu ding le amah conglawmhtu ding ah hin minung hi a rak kan sermi kan si ti hi fiang tein hmuh khawh a si. Bible ah hin zoh law thangṭhatnak tampi hmuh khawh a si. Salm chung kan zoh tikah Salm chung na bang ahcun thangṭhatnak lawng theng. Salm 103 ah kan hmuhmi cu Salm caṭialtu nih cun zeitluk in dah Pathian i thangṭhat awk a si ti kha a nun nih a pemh tuk caah maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah a ti. Salm number 117 nak ah kan hmuh ṭhanmi cu miphun vialte hna Bawipa cu thangṭhat u, mi vialte hna Bawipa cu thangṭhat u a ti. Pathian nih minung a rak kan ser hnawhchan hi amah thangṭhattu dingah amah conglawmhtu dingah sermi kan rak si zia hi Bible ah fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah Pathian nih a duh bikmi cu thangṭhatnak nun neih hi a si, amah i bochannak nun neih hi a si. Amah lawnglawng hi pakhatnak ah chiah a duhmi Pathian a si. Amah lawnglawng hi thangṭhatnak sunparnak pek a duhmi Pathian a si. Israel mi hna sinah zeitindah Pathian nih bia a rak chim? Exodus dal kulnak caang nganak ah kan hmuhmi cu zei bantuk siasal hmai hmanh ah nan kun i nan bia lai lo, nan bia hna lai lo. Zeicahtiah Bawipa nan Pathian cu keimah hi ka si ee a ti. Pathian nih hin amah nakin thil dang pakhat chiah hi a duh hrimhrim lo. Zeitik caan paoh in amah hi pakhatnak ah chiah zungzal a duh. Amah hi thangṭhatnak sunparnak pek a duh. Amah lawnglawng hi thangṭhat a duhmi Pathian a si. Pathian thangṭhatnak kan pek tikah cu thangṭhatnak kan pekmi a sullam cu Pathian kan neih tinak khi a si. Na nunnak ah in Pathian thangṭhatnak in caan na hmang lengmang a si ahcun cu caan na hmanmi cu Pathian na neih khi si. James cakuat dal linak caang riatnak ah timi cu Pathian cu naih ulaw aan naih ve hna lai ti. Cucaah Pathian thangṭhatnak ah na nunnak hi caan na hman tam deuh paoh hi Pathian na naih a si caah Pathian zong nih aan naih ve lai. Cu thangṭhatnak nun a ngeimi hna paohpaoh cungah Pathian hi ai lawm i Pathian a lung an ton. Pathian nih a umpi peng hna. Vawlei lei in tahchunhnak ka van chim hmanh lai. Vawlei bawi a simi hi ton kan duh hna tikah sinak nei loin ton khawh an si lo. Vawlei lei bawi minung bawi siangpahrang ton duh tikah hin sinak nei loin ton khawh si lo. Minthannak maw, neihchiah chawva maw, fimthiamnak maw, pakhat khat na neih lawngah vawlei bawi hi ton khawh an si. Sinak neih loin vawlei bawi hi ton khawh a si lo. Sihmanhsehlaw vawlei bawi nakin bawi bik, cungnung bik Pathian, van le vawlei zeizong vialte a sertu, minung kan nunnak zong tawh a tlaitu, a lianngan tukmi Pathian tonnak ding caah le a lung lawmhternak ding caah hin sinak pakhat hmanh neih a hau lo. Atu na sining tein Bawipa hi ton khawh si. Atu na sining tein Bawipa hi a lung lawmhter khawh a si. Bawipa ton khawhnak ding caah Bawipa a lunglawmhter khawhnak ding caah hin sinak neih hau seh law, neih le chiah chawva hau seh law, fimnak hau seh law, muidawhnak le minthannak hi hau seh law, kan thih tiang zong in nang le kei nih hin Pathian lung kan ton kho lai lo. Pathian a lung kan lawmhter kho lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih sinak a zoh lo, kan chunglei nun te kha a zohmi a si. Amah bochannak nun kan neihmi le amah thangthatnak nun kan neihmi te kha Bawipa nih a zoh bikmi a si. Lenglei sinak hi Pathian nih a zoh hrimhrim lo. Minung lawnglawng hi lenglei phaw in ai tahmi kan si. Minung lawnglawng hi lenglei sinak in ai zohmi kan si. Minung tahfung cu lenglei kan phaw hi a si caah kan tahfung hi ai palh lengmang, ai palh lengmang. Minung tahfung cu ai palh lengmang. Sihmanhsehlaw Pathian tahfung cu zeitik hmanh ah lenglei a si bal lo. Chunglei a si caah hin Pathian tahfung cu zeitik hmanh ah ai palh kho bal lo. Pathian sal a simi profet Samuel zong kha kan hmuh bak kha mu. Minung tahfung a hman ca ai palh bak kha. Pathian nih Jesse fapa hna chungin chiti thuh ding na fial tikah a tawinak in kan chim lai. A va phan Jesuh Jesse nih cun a fale rual cu a van chuahpi hna i profet Samuel nih cun a fapa upa bik Eliab kha a zoh tikah michuak thiam pumra ṭha muidawh a si tikah um Pathian nih chiti thuh ding a ka fialmi hi amah bak hi a si ti kha a ruah. Sihmanhsehlaw Pathian nih Samuel a lungput a thinlung kha a hmuh tikah a muisam in a pumruan zoh hlah, amah cu ka hlawt cang. Mi nih cun lenglei kha an zoh i kei nih cun thinlung kha ka zoh e ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Minung tahfung cu lenglei kan sinak hi a si. Sihmanhsehlaw Pathian tahfung cu chunglei nun peng hi a si. Chunglei nun peng hi a si. I thangṭhatnak ah a biapi tukmi cu Pathian kan thangṭhat tikah hin biataknak nun neih hi a rak biapi tuk. Zeitik hmanh ah lenglei zoh dawh si ṭal men in zarhpini a si ca i pumh ve lo cu ti sawhsawh level i Bawipa thangṭhat hi a rak si awk ding hrimhrim a si lo. Pathian nih zei bantuk thangṭhatnak dah a duh ti si ahcun Johan Thawngṭha dal linak caang 20 le caang li ah kan hmuhmi cu Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si a ti. Pathian hi thangṭhatnak kan pek tikah kan biak tikah hin a sawhsawh in biak le thangṭhat a duhmi a si bal lo. Thlarau le biatak in biak a duhmi, thangṭhat a duhmi Pathian a si. Dawtmi u le nau hna, ni ni chan ah na nunnak ah ṭha tein van i check ve hmanh. Bawipa na thangṭhatmi ah hin na di ai remh ve maw? Bawipa na thangṭhatnak ah hin zei bantuk tiang dah biataknak nun na ngeih? Na di a riam ve maw? Bawipa thangṭhatnak sunparnak na pekmi nih hin Bawipa lung a lawmhter taktak hnga maw? Cucu kan dihlak kan nunnak ah ṭha tein i check dingah sawm kan duh hna. Siamang hin a rak chimmi ka philh khawh bal lomi cu zumtu tampi cu Pathian thangṭhat i kan rat tikah hin zei he dah kan i lawh ti si ahcun uico bawhlung chuih zoh he kan i lo ee a ti. Nan khuaruah a van har tuk lai. A chimmi cu uico cu a neitu pa nih khan bawhlung chuih zoh ah ai hruai ai ṭhit ve a ti. Hmunkhat te ahcun an ṭhu le an van i kawl ciam an i kawl an ti le an i nuam tuk le an zan van bengh he ti an rak le a ui tumpi cu ai nuam tuk ve le a mei kha heh cheh tiah a hngirh ve a lu kha heh cheh tiah a lei a hna ai thlep. Asinatein a uitumpi nih cun number pazeizat nih dah a kawl, aho le nih dah ai kawl te kha a zeihmanh a lu taw zong a thei lo a ti. Cu bantuk zumtu cu kan tam tuk a ti. Biakinn ah hin an phung men te cun kan rak phan lengmang ko natein zeihmanh fiang taktak mi le i chap mi zong hi kan nei lo, kanmah bon pek in kan kir lengmang ti kha a chim a chim duhnak langhter duhnak a si. Cucaah ni cun ah Pathian kan thangṭhat tikah hin cu thangṭhatnak cu Pathian sinah a phanmi thangṭhatnak a si taktak hnga maw timi hi ruah awk lo a ṭha lo timi te kha nihin caan ah van chim ka van duh. Dawtmi u le nau hna, hika zawn ah fakpi van chim ka duhmi cu nihin ah kan miphun, kan Lai miphun hi zoh ve hmanh u. Ram thumnak ah Bawipa nih a kan phakter le kan phak ka ahcun kan i toidor tuk hna, chawnhbiak zong kan nuam tuk, i bawmhchanh zong kan nuam tuk, biakinn phan lo hi a chia kha ah kan rel, pum zong kan rak fel tuk hna kan phak ka cio ahcun. Sihmanhsehlaw kanmah le kan si tawk tein kan hon ṭhan deuh tikah, kan hon ṭhan deuh tikah kan thinlung kan ruahnak zong ai thleng deuhdeuh, biakinn zong kan hlat deuhdeuh. Nihin ni caan ah aw kannih Khrihfabu le bang hna hi cu Pathian thawng in pum kan fel tuk hi hihi kai lawmh biknak a si. Upa pakhat rian ka ṭuannak ah hin vawlei cungah cun a perfect ti cu um kho lo e, zakhat ah zakhat tlam a tling bak ti cu um kho lo e. Nina kan Lai miphun lakah zoh hmanh u, Laimi tam tuknak atu Indianapolis te khi zoh hna u. Weekend caan hi, zarhpini caan hi Pathian thangthatnak ah si ti loin barbecue rawhnak le party tuahnak le pakhat le pakhat i lenkainak le thil suknak in doho caan minung tam tuk nih an hmang cu. Ṭih a nung taktak, ṭih a nung taktak. Cucaah cun Pathian thangṭhatnak ah hin kan daithlang hrimhrim hna hlah seh. Kan daithlang hrim hna hlah seh. Ka chim bantukin kannih Khrihfabu cu Pathian nih a kan dawt tuk. Kan khua hin ka van chim ta hmanh hna hlah. Nupa pakhat nih Khrihfabu dang nih a ka timi cu member hi inn in inn 15 hrawng kan si a ti. Biakinn ṭha te a phan pengmi hi inn hra lawng kan si a ti. Inn nga hi hmuh awk an um bal lo a ti. Cu tluk in cun kan pawng kan kam Khrihfabu tete zong hi mu pumhnak ah hin an thazaang a rak der cu. Hi lio caan ah kannih CBCGR Khrihfabu za ah 97, 96 cu kan i pum kho peng. Hihi Pathian dawtnak, Pathian lamhruainak a si. Pumkhawmh hi kan daithlang hrimhrim hlah seh. Pumkhawmh ah hin kan thazaang chuah chin lengmang hna usih. Nina minung kan i khat cio lo. Chungkhar ah thlacamnak a tuah khomi kan um lai, pumhnak a tuah khomi kan um lai, Bible a rel khomi kan um lai, chungkhar ah pumhnak a tuah kho bak lomi zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw zarhpini caan te in a chungtling tein Pathian thangṭhatnak i nan nan rak ratmi hi sullam a ngei tuk, a lak a si hrimhrim lo. Chungkhar ah zeiti thlacamnak nan va tuah khawh lo zongah kan tuah ding bak cu a sinatein minung kan thazaang ka ai khah cio lo caah khan nan tuah khawh lo hmanh ah zarhpini caan te i thangṭhatnak i chungtling tein nan rak chuahmi hi nan innchungkhur kha caah sullam a ngei tuk. Zeitik hmanh ah pumkhawm i daithlang hna hlah usih. Ka chim ngam bak. Chungkhar zong ah pumhnak nei khawh ti lo, biakinn zong phan bak lo um hmanh u. Chungkhar ai rawk bak lai, pumpak zong kan i rawk lai. Nina kan hna nih tam tuk a theih, kan mit nih tam tuk a hmuh. Van ruat ve hmanh u. Lai lei ah khan kan rak dam lo dak bik kha lai lei ah khan malaria le typhoid deuh rak si kha aw. Laitlang kan um lio ah khan stress timi le depression timi hmanh kan rak theih lo cu. A min zong a rak um bal lo, kan rak theihmi si bal lo. Ni na US lam ah zoh hmanh u, zeitluk in dah stress a tam lai, zeitluk in dah depression a tam mu. Nun a huam ti lomi an tam tuk cu. Cucaah cun American ram hi vawlei cungah ram ṭha bik sihmanhsehlaw dawtmi u le nau hna kan khuasaknak ah hin Pathian umpinak le Pathian telpinak le Pathian lamhruainak um lo ahcun nun hmanh zuam lonak hmun le hma ai cang khomi si. Pathian thawng tein dawr kan tuahnak thawng tein minung tam tuk he kan i thei hngal ka rian ah hin. Kanmah Kawlram mi lawng si lo. Nepal lei tiang in Vietnam lei tiang in atu Bethany zung i a sau bikmi rian a rak ṭuanmi a lu cem zong a rak simi Nepal pa a rian rak ṭha tuk kan i thei tuk kan dawr zong an nupa te an ra lengmang a tawinak in ka chim lai kan hnu lei ah a thi ti thawng kan van theih ko Chin community ah caan van thlah ka lau zia tunai te kha dawr an van rak ṭung ka ti ka lau tuk me kan nu ka van hal tikah cun amah le amah nunnak ai lai e dawtmi u le nau hna mah le mah nun i laknak tiak dirhmun hi stress nak le depression lo na um khomi thil a si lo normal tein a chuak khomi thil a si lo cucaah chim langhter ka duhmi cu American ram ṭha bik kan ti ko bu ah hin kan hna ngam hlah seh duh paoh in tlong leng hlah usih Bawipa ai bochanmi Bawipa thangṭhatnak nun a ngeimi si cio hna usih. Cuti kan si lo sual i Bawipa nih a kan chuahtak sual a si ahcun Bawipa nih a kan kaltak sual a si ahcun hi hmun zong hi kan caah ṭih a nung tukmi hmun lam a si timi te kha chim ka duh. Hebru dal hranak caang 20 le caang thumnak a timi cu pakhat le pakhat hmunkhat te i pumh lengmang kha ngol hna hlah usih. A cheu nih cun ngol hmanh hna seh law kannih cu i forh chin lengmang ko hna usih a ti. Ninah minung tampi biakinn phan ti loin um hmanh hna seh law ka dawtmi hna CBCR Khrihfabu hna kannih cu Pathian thangṭhatnak ah hin i forh chin ko hna usih kan thazaang chuah chin ko hna usih ti kha van chim ka van duh. Lamkaltu chungah Paul le Silas nunnak kan van zoh ta hmanh hna lai. Paul le Silas nunnak kan zoh tikah a tawinak in kan chim lai i Paul le Silas kha voikhat cu lim khua vang a neimi nu nih khan a zulh lengmang hna i hna a hnok tuk cang tikah Paul nih khan a chung khuachia kha a chuahpiak. Mah khua vang a neimi nu nih khan hmailei thil sining kong kha chim khawh. Cu nih cun phaisa tampi kha a bawi le kha a hmuhpiak lengmang hna. Khuachia a chuahpiak tikah cu income cu a tlau cang, a hmu kho ti lo. Cu tikah Paul le Silas cu Rom Rom bawi pawl sinah khan an chuahpi hna i taza an cuai hna i tawinak in kan chim lai. Thong ah an thlak hna. Thonginn chung cu a nuamnak a si lo. Lungretheihnak, thinlung thazaang dernak hmun lam a si. Sihmanhsehlaw zanṭim lai khan Paul le Silas kha an tho i thla an cam i thangṭhatnak hla kha an sa i cu thangṭhatnak an pekmi cu Bawipa sin a phan i Pathian nih khuaruahhar thil ti ṭhawnnak kha van i phuang ciammam i thonginnka vialte kha van i ong dih. Thong a tlami vialte an an thir cincik vialte kha a tla dih. Nan mitthlam ah hin van cuang hmanh u. Pathian a thil ti ṭhawnnak a ropui ning khuaruahhar a si ning hi. Li a van in hin tikah cun thonginnka vialte an ong dih i thir cincik vialte an tla dih. Cu tikah thonginn bawipa kha a thin a phang. Thongtla vialte an zam dih cang. Ka bawi le nih an ka thah thiam lai caah keimah le keimah hi that ko ding tiah amah le mah kha vainam ai lak i thah ai tim. Thong a tlami vialte kha an chuak dih tiah a ruah. Paul nih a timi cu mipa nangmah le nangmah kha fahnak i pe hlah. Ahohmanh kan zam lo. Thonginn chungah tling khitkhet tein kan um ko ee. A ti. Dawtmi u le nau hna, zumtu ṭha taktak Pathian mi le fa taktak an awka hi cu ai dawh tuk hringhran ee. Thonginn bawi cu kapkhat i kan chim a si ahcun an ral thong a tlatu hna a conghtu hna a si. Sihmanhsehlaw thongtla pa cungah Paul nih cun dawtnak, zawnruahnak, zaangfahnak lungthin a ngei cu. Nihin kan miphun chungah zoh hmanh u, chim ding a tam tuk. Nihin kan buai kan baimi a ngaihthiamnak kan nei maw? Zawnruahnak kan nei maw? Zaangfahnak kan nei maw? Nei nemmam hlah, nei nemmam hlah. Kan thinlung a chiat khat khawh ning. Nunnak a sunglawi tukmi hi mi pakhat nunnak zei kan rel lo ning. Kanmah kan ṭhat paoh ahcun, kanmah kan awngmin paoh ahcun ti lungput kan neih khawh ning. Pathian dawtmi fale an hmurka cu a thlum tuk dakaw. Paul nih nangmah le nangmah fahnak i pe hlah a ti. Thonginn bawipa cu a lau tuk i mei rak pu tuah tiah ti hna i an hmai ah thil lengmang tein a khuk ai belh i atu kan relmi kha ka bawi le hna khamhnak hmuhnak ding caah zeidah ka tuah lai tiah a hal hna. An timi cu Bawipa Jesuh kha zum law nangmah le na chungkhar cu khamh nan si lai e tiah A tawinak in kan chim lai. Paul le Silas nih Pathian bia an cawnpiak hna i an chungkhar tein tipil zong an in i khamhnak an co e ti kha kan hmuh. Cu lawng na zami zaw za rih hlah. An ral a simi thongbawi kha a donghnak ah cun anmah tirawl a chantu, tirawl a petu le anmah a thlopbultu hna a cang. Pathian thangṭhat hi zeitluk in dah a ṭhat. Nina minung tampi minung tlawm le tam ah thangṭhatnak nan kan buai ngai caw. Pathian hmai ah minung tlawm le tam hi a biapi hrimhrim lo, a biapi hrimhrim lo. Paul le Silas cu minung pazat an si. Minung pahnih te ko an si cu. Nihin ah Paul le Silas nih an thangṭhatmi Pathian hi nangmah le keimah zong nih kan thangṭhatmi Pathian dawkaw a si ve cu. Pathian in minung tlawm le tam hi a zoh hrimhrim lo. Paul le Silas nih Bawipa an thangṭhatnak thawngin zeidah a theitlai a chuak? Pathian nih khuaruahhar a thil ti ṭhawnnak kha ai lang. Culawng a si lo. Thonginn bawi a chungkhar khamh an co. Culawng si rih lo. An ral a simi thonginn bawi kha anmah tirawl a petu le anmah a thlopbultu ah a cang. Paul nun hi uar um taktak. Mah lio ah cun Rom bawi pawl nih cun palik bawi an van thlah hna i thonginn bawipa kha a rannak in rak rak thlah hna, a rannak in rak kal hna seh tiah bia an van cah. Palik bawi an rak phan. Thongbawi nih cun a chimh hna. Paul nih a timi cu kannih cu sualnak zeihmanh kan ngei lo natein mi hmai ah an kan chuahpi i fung in an kan tuk, calawng hmanh a za rih lo an ti thong an kan thlak. Atu cu a thli tein kalter an kan timh. Hi ti ngai te cun a si kho lai lo. Anmah hrimhrim kha rak ra hna seh law rak kan chuah hna seh a ti. Paul a nun hi khuaruahhar si. A ral a ṭhat khawh ding hi. Cu tikah Rom bawi pawl cu zeitluk an hngal lo i anmah kurain bak kha an rak ra i Paul le Silas cu ngaihthiam an hal hna i cutete cu an khualtlawnnak ah khan dai te an kalter hna ti kha kan hmuhmi si. Jehoshaphat siangpahrang pa nunnak kan zoh tik zongah a tawinak in kan chim lai voikhat cu Moab le Ammon mi hna bu ngan taktak Jehoshaphat siangpahrang pa doh dingah khan an rak ra. Cu thawng cu mi pakhat nih Jehoshaphat siangpahrang kha an chimh tikah a thin a phang, zeiti um awk a hngal ti lo. Minung lei khel in cun ral nih doh dingin an van rat tikah a ralkap le a hriamnam neih tawk te kha ṭha tein rak i timhlamh ve i strategy zong kha ṭha tein rak suai ve i doh dingin khan rak dir onh ve ding khi a si. Sihmanhsehlaw Jehoshaphat siangpahrang pa nih zeidah a tuah? Cu vialte minung lei khel tuah dingmi cu a tuah lo. Zeidah a tuah? A ram chungah Judah ram chungah khan rawl ulhnak thawng a thanh i rawl ulh in thla an cam. Amah thangṭhattu dingah a ti a kurup tete in thangṭhatnak tu kha Jehoshaphat siangpahrang pa nih cun a ser. A tawinak in kan chim lai. Moab mi le Ammon mi hna cu bu ngan tuk an si. Minung lei kap in zeitihmanh tei awk khi an ṭha lo. An van nam cuahmah hna tikah Jehoshaphat siangpahrang pal a mi hna nih cun Judah mi hna Jerusalem khua mi hna nih cun Bawipa thangṭhatnak kha hla an sa ciammam i thangṭhatnak in an ral cu an doh ciammam i Bawipa ai phuak i hriamnam pakhat hmanh hmang hau loin ralkap pakhat hmanh nunnak pe loin Bawipa nih an ral a dohpiak hna i Moab le Ammon mi hna cu Bawipa nih an mit a mawtter dih hna i anmah le anmah kha ral ah a ruahter dih hna i anmah le anmah kha vainam in a samter dih hna i cutin cun Bawipa nih an ral kha a teipiak hna ti kha kan hmuh. Cu an ral chungin cun thil man sung tampi Jehoshaphat le siangpahrang a mi hna nih an lak. Thil man sung an phurh khawh leng tiangin an i phurh a ti. Cu hlan chawlaknak ah cun nithum chung bak an rau a ti. Dawtmi u le nau hna, Hika zawn an thazaang pek ka duhmi cu nihin ah kan ral ai dang cio lai. Nihin ah na ral hi zeidah a si? Nai fiang maw? Nihin ah ka ral hi zeidah a si? Kan ral hi ai dang cio mi lai, ai dang cio men lai. A cheukhat kan ral cu kan nupi le zong an rak si kho men cu. A cheukhat kan ral cu din einak zong si kho cu. A cheukhat kan ral cu kong ceih duhnak zong rak si kho cu. Kan ral hi ai dang cio lai. Cu kan ral kan tei khawhnak ding ahcun kan nunnak, kan caan, kan sining dihlak hi Bawipa thangṭhatnak i kan pek a si ahcun Bawipa nih kan ral a kan teipiak lai. A donghnak bik ah David nunnak kan zoh tik zongah David cu tlangval no te a si in Bawipa ai bochan tukmi thangṭhatnak nun a ngei taktakmi David a si. Tu a conghnak ah hin Bawipa a thangṭhat tawnmi a si. Bawipa ai bochan tuk thangṭhatnak nun a ngei takmi David tlangval pa te a si. Amah lawng tein Bawipa a thangṭhatnak kha Pathian nih a philhpiak lo. Pathian nih a cawisang thluachuah a pek i siangpahrang Saul siangpahrang a ralthuam putu tiangah khan Bawipa nih thluachuah a pek. A donghnak bik ahcun Israel mi hna siangpahrang tiang dirhmun ah Bawipa nih thluachuah a pek. Tucong baoh cu atu dirhmun kan chim a si ahcun lothlo baoh a thin rak te ngaimi zei rak rel lo ngaimi dirhmun a rak si. Sihmanhsehlaw khi baoh te khan Bawipa ai bochan i thangṭhatnak nun a rak ngeih tuk tikah Bawipa nih thluachuah a hramh i a donghnak ahcun tucong baoh in Israel siangpahrang tiangah khan Bawipa nih a cawisang ti kha kan hmuh. Bawipa thangṭhat cu kan teinak, kan luatnak, thluachuah kan hmuhnak a si. Tuzan lei caan ah hika a rami kan dihlak pumpak in kan siah, innchungkhur khar in kan siah, Khrihfabu na siah, Bawipa kan thangṭhatnak ah hin thazaang a dermi zeitik hmanh ah si loin pumpak cio kan nun ram ah siseh, chungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, ṭhawng chin lengmang in, thuk chin lengmang in Pathian thangṭhatnak ah kar a hlang khomi kan si khawhnak ding caah tuzan lei thawngṭha kan chimmi a ṭhatnak um sin kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Tampi kai lawm. Kan pumnak cu a ka dih cang ko i salfa hmangin Pathian bia kan theihmi a ṭha tuk hringhran. Pathian nih hmailei zongah bia chim khawhnak thluachuahnak pe chin lengmang ko seh. I tuchun ah tluangte kan thok in a dongh tiang amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian sinah tuchun ah a rami vialte Pathian nih nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha kan donghnak ah van chim ka duh i atu cu kan donghnak ah hla hla number pakhat kan sa hna lai i donghnak ah Pu Siang Hre nih thla kan campiak te lai. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei a dawt caah Fapa a kan pek. Sual ngaihthiamnak caah. Bawipa cu thangṭhat u, mikip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu phan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Mawkhamnak ding thisen in a kan tlanhnak a zummi kip sin i Pathian biakamnak lungtak in a zummi misual bik hmanh nih Jesuh sinin sual ngaihthiamnak a hmuh colh. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip nih lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu phan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. A sermi thil vialte kong a kan cawnpiak. Fapa Jesuh thawngin lawmhnak a sang chin. Sihmanhseh Jesuh kan hmuh te tikah cun khuaruahhar in lawmhnak a sang chinchin lai. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mikip nih lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu phan u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Thla kan cam hna lai. Hallelujah dawtnak in misual cungah vel kan an zohkhenhtu ka Pa na cungah kan i lawm tuk. Na zaangfahnak le na vel hi na kan hrawmh rih i atu tiang hi bantung kan sining dirhmun ah kan chia khotu na sin cung kan i lawm tuk lawmhnak bia kan chim ṭhan. Atu zong nangmah kan in thangṭhatnak ah caan zeimawzat kan caan kan hmannak ah nangmah na kan telpi ti kan zumh caah kan i lawm. Hika kan rat rami vialte atu kan kir cang hna lai kan kalnak ding lamtluan vialte ah nangmah nih kan umpi law hmaizarh caan zong dam le lawm tein nangmah thangṭhat kho dingah hika hmun ah aa tong khomi kan sinak lai kan bawm ko lakkar ah tawtlau damlonak vialte chung kan khamh hram ko na kan dawtnak ruangah kan i lawm tuk na kan zaangfahnak ruangah lawmhnak biachim buin na fa mo chan zaangfah in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.